meunoe-meunoe. Padahai Hasan Al-Basri imam, ureuëng nyang disegani, ureuëng nyang dihormati, tapi na ureuëng laén peugah keu gobnyan. Nyoe beuringatan, nyoe posisi nyoe jeuet keu peulajaran bagi tanyoe teungku-teungku lam gampông. Geutanyoe dipeureulée di gampông, walaupun peureulée tanyoe teungku di gampông watée peureulée jih, watée peureulée tanyoe hana jih. Watée meuninggai mak, hôi tanyoe. Watée meuganti aneuk, hôi tanyoe. Kon lagée nyan, kon na hak tanyoe kan? Watée samadiyah, hôi tanyoe. Kemudian watée panen sawit, hana teuingat di geutanyoe. Na masalah, na masalah. Yang mesti kita ingat, apabila ada orang lain nanti yang mengatakan untuk kita demikian-demikian hal nyoe hal jih, bék sagai-sagai jiteubiet lam babah tanyoe. Peue? Maté mak geusingoh han kujak u rumoh ka baca samadiyah. Bék! Sabab pakon? Tanyoe nyoe bang kakak beureunoe ban bandum abang mesti kita sadari, udeb dalam donya nyoe tak luput kita daripada tiga perkara. Han luput. Adak tapeutimang abéh-abésan, han luput tanyoe daripada tiga perkara. Yang pertama, han luput tanyoe daripada udeb ngon maté. Meunyoe kon udeb maté, meunyoe kon maté udeb. Meunyoe udeb hana maté, meunyoe maté berarti kon lé udeb. Lé nyan. Hana di antara bandua nyan. Hana. Di antara udeb ngon maté peue teungku? Hana. Sabab meunyoe kon udeb maté, meunyoe kon maté udeb, meunyoe kon udeb maté, meunyoe maté udeb, meunyoe maté kon maté, meunyoe udeb, oh, udeb hana nyan. Sabab kon di antara merah dan putih ada hitam. Nyoe hana. Lagée nyan, hana ureuëng kheun bak tanyoe, hana ureuëng kheun bak tanyoe. Si jih lôn kalon mupo Honda bunoe, maté kon udeb pih han. Hana. Udeb han maté pih kon. Hana. Hai tabayang makai tanyoe nyan paki udeb kon maté kon. Meunyoe maté, imumet hana imumet. Meunyoe udeb, imumet. Meunyoe imumet, berarti kon maté. Meunyoe teungab, berarti kon udeb. Maka dari nyoe dua boh hal nyoe tak lekang daripada kita umat manusia. Yang kedua hana lekang daripada tanyoe bang nyang toh, yaitu susah ngon senang. Meunyoe kon susah seunang, meunyoe kon seunang susah. Cit ka lagée nyan. Cuma kalau kita selamat daripada alur cerita kehidupan ini bagaimana? Jalani. Watée susah peujalan laju. Watée seunang peujalan laju. Watée seunang bék tuwoe keu susah, watée ka susah geujok lé Allah Taala, bék tuwoe seunang nyang pernah kita alami. Ngon nyoe kheueh rasa syukur di batin kita akan timbul adanya. Ingat, nyang keulhée nyang hana leukang daripada tanyoe kheun gob. Kheun gob. Sigét-gét tanyoe udeb lam gampông nyoe teutap ikheun lé gob. Brok ikheun lé gob, gét pih ikheun lé gob. Hana leukang, ya. Nabi Muhammad manusia yang paling sempurna kehidupan beliau di dunia ini. Nabi Muhammad nyoe hana ureuëng nyang saleh selain Nabi nyang sesempurna Nabi Muhammad. Tapi adakah orang lain yang mengatakan untuk Nabi? Na cit. Abu Lahab peue nyang hana ikheun keu Nabi? Ureuëng kafé-kafé Quraisy apa yang jadi omongan kepada Nabi? Bahkan dianiaya Rasulullah, dub Nabi keunong kheun, peue lam tanyoe nyoe si pépé beungoh? Maka oleh karena demikian, di ketika saboh masa na gob kheun keu tanyoe, beuingat, "Ya Allah, lôn kon sempurna that." Meunabi keunong kheun, sigoe-goe ikheun, saba tanyoe. Kheun keudua goe, saba tanyoe. Ikheun nyang keulhée, jak u rumoh teunak jih sigoe. Bék biasa. Bak beuganyang jih, as-sabiru haddun. Sabar itu ada batas, ada batasnya. Sabar itu ada batasnya. Ketika seseorang tak sanggup lagi menahan sabar, ai, na kata kandang tengok beungéh ureuëng sabar. Dah ya. Jadi Imam Hasan Al-Basri geupeugah lé murit geuh nyan, Syekh kan rumoh di bulan ni dah tubuh bukan kecek-kecek dua ngon inong, rumoh lakon. Jadi, ipeugah keu Syekh, geupeugah seu'uem lé aneuk murit mungkin kadang. Jadi, oh, geuh nyan keu Syekh balik. Haji Pak, oh, Haji Pak. Kali itu takut. Jadi, watée nyan kon geuhôi inong ni, Hasan Basri. Geuhôi inong geuh nyan. Kalau bahasa tanyoe, "Dek, sini dulu, Dek. Ni uang 300.000, ni uang 500.000, datang ke pasar. Jak u peukan, jak mita manok, jak mita eungkôt, jak mita eungkôt nyang mangat, jak mita kah tagun." Keupeue bang? Ka tagun ju lé. Lé ka tagun teuh ka boh bu saboh, ka boh teuma bu lhèe boh lam rantang. Oh, keuneuk tajak intat, bang, ka peugèt ju ilèe. Ka peugèt ju ilèe. Jeuet, lé peugèt ka siap lam rantang. Ni bang, rantang ka siap. Ho keuneuk bang jak intat, bang? Lôn deungoe bunoe rumoh si Pulan ikheun keu lôn. Lôn jak intat nyoe rumoh jih. Meunyoe tanyoe jeuet keu inong Hasan Basri, tabi intat. Ada deungoe, ah. Tapi inong Hasan Al-Basri peue geukheun watèe nyan, "Alhamdulillah, meunyoe ka lagèe nyan bang, bak jak intat." Jak intat, tok pintoe. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Hana jiteupeue lé ureueng po rumoh Hasan Basri keuh ulama besar. Meunan geubuka pintoe, rantang bak jaroe kalon, meudot-dot, meudadah. Syekh, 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 Syekh. Lôn deungoe bunoe na gata kheun keu lôn, ah? Hana beurani kamoe sulet. Meunyoe ngon ulama-ulama nyang memang beliau itu dekat dengan Allah, hana peue tameusulet barang gaho, sineuk-neuk ruwôh gigoe tanyoe. Hana trép seulamat tanyoe. Oh, Syekh, silap lidah, peumeu'ah desya lôn, Syekh. Hana peue-peue ka lôn peumeu'ah. Cuman ucapan terima kasih lôn keu gata, wahai hamba Allah, ka gata kheun keu lôn, nyoe rantang lôn jok keu gata. Pakon? Karena amal gata tajok keu lôn. Hana ngon peue lôn balah, lôn lakèe meu'ah. Ha, cok rantang, gata mangat-mangat teuma buah. Cok. Meunyoe lagèe nyoe cara bijak ureueng nyang tem kheun keu tanyoe dan lagèe nyoe tapeubuet, bang, rasa lôn hana trép jikheun keu tanyoe. Tapi tanyoe hai. Mangkiban cit teungku, beulaku nyan keu laju. Ha, lagèe nyan. Nyoe momen 1 Muharram nyoe, ibu bapak dan bandum, jadikan diri kita itu lebih baik. Jangan nampak aib orang lain. Tanyoe beuna kaca di rumoh saboh. Kaca lam batin tanyoe beuna saboh, yang disebut dengan tasawuf. Ketika kaca itu selalu kita pandang, yang nampak di depan kaca bukan orang lain, adalah kita sendiri. Jeleknya kita, nah, deuh takalon inan. Makanya karena demikian, kakak ibu teman bandum, ya, beubiasa takalon kejelekan kita melalui kaca tasawuf, insya Allah dengan demikian kita akan selamat di dunia dan di akhirat nanti. Tuba liman syaghalahu aibuhu an uyubin nas. Beruntunglah orang yang selalu sibuk mengkaji, menggali, memperhatikan aibnya, sehingga dia lupa kepada aib saudara-saudaranya. Ha, kayaknya ini. Takalon tanyoe. Takalon, pada takalon gong meucré. Mupake ngon lakoe, takalon na tanyoe. Meunyoe hana bisa takalon kaca tasawuf, tadong bak kaca rumoh tanyoe. Kah, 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 kah. Hana peue ka uruih gob, nyang takheun keu tanyoe. Tanyoe kheun keu tanyoe. Nyang lam kaca tanyoe, di luwa kaca tanyoe. Hana peue ka uruih gob, ikah leubeh bak jih. Lagèe nyan jih, kita sadarkan diri kita. Nah, ya. Kemudian meunyoe nangka nyoe tanyoe abang lôn tuan bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, galak meu'en slot. Nyoe meunyoe na inoe, tapi rasa lôn hana. Nyoe gampông laén lôn kheun gampông nyang hana lam donya. Singoh lôn jak ho laén lôn kheun teuma inoe. Meunyoe lôn kheun laju malam nyoe inoe hana leupah lôn woe. Meu'en slot, ka jeuet awak nyoe piôh. Judi tak pernah menjanjikan kebahagiaan kepada kalian. Judi nyoe soe-soe mantong ureueng nyang galak meu'en judi, abang lôn bandum, maka kefakiran akan menanti dia di depannya nanti. Kayaknya ini. That, ijih na lhèe boh peunyakét bang nyang payah taboh. Payah taboh. Tapi bisa taboh. Cuman meunyoe taboh bak ubo langsong, hana bisa koh bak ubo. Lagèe contoh tapoh bak trieng. Meunyoe bak trieng tapoh, nyan hana bisa takoh. Meunyoe takoh jak ngon tanoh, itimoh lom, kiban cit, bego peumeu'en culo. Ha. Ha. Bèk na ukeue. Lagèe nyoe keuh lhèe boh peunyakét nyoe. Pertama, peunyakét nyang memang ukeue payah tapeugadôh, judi. Judi sulit kita menghilangkannya. Sebab bahkan bagi ureueng nyang meu'en judi, bila dia kalah, maka jadi penasaran. Bila dia menang, ketagihan. Teugom sigoe talok, sigoe teuk han meunang. Talok cit kalah, sigoe teuk, sigoe teuk. Sigoe teuk. Keunaté. Ka abéh péng jak meu'en ho laén. Na péng biôk. Ka pasoe ju bak peulaén lôn, teuk dah hana meunang kah peulaén, ka iwoe tu adakah nyang ka gadôh ka jeuet. Sigoe lom talok lom. Penasaran. Sigoe meunang, uangnya tak tidak ada harga diri dalam keluarganya, tak ada harga diri dalam masyarakatnya. Ujoe kalon ureuëng nyang ka tateupeue meu'en judi, hana yum. Lam peurumoh banci geutanyoe, aneuëk hamé dikalon tanyoe, tuan tanyoe, kadang-kadang ibri-bri sigoe-goe maté bak tanyoe. Ya kan? Yue taleuek aneuëk jih cucok apeuet. Han yue taleuek han ék itanggong. Maka lagée nyan. Maka jih, abang-abang, piôh. Itu yang pertama. Jadi, cara taboh judi nyan kiban, Teungku? Cara taboh judi kiban? Bagaimana caranya kita membuang judi? Buang akarnya. Tahu akarnya? Kalau bak tanyoe jinoe HP. Nyan ti. Phon-phon tes ilée sampoe aplikasi. Nyoe, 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 cuk sampoe. Ka lheueh kusampoe Teungku, kudownload lom, sampoe lom. Ka lheueh goe kusampoe Teungku mantong kudownload balek kiban Teungku. Cok HP, kutupat jubah bintéh sigoe. Oh, rugoe tanyoe Teungku kiban, install HP sigoe, mé bak konter, peubloe. Bloe HP tek-tek. Kona HP Nokia tek-tek lé. Nyang peue tapasang slot, na seumudah slot aja. Pakai HP nyan. Cit nyan cara, bah. Sebab meunyoe nyoe meu'en judi ngon slot. Sebab ureuëng meunyoe ka imat judi, payah tagadôh, peue mantong jeuet keu judi. Dakwah malam nyoe jeuet keu judi. Tahu nyoe kalon deungon iwoe, ureuëng bah na meunyoe iwoe, nyoe teukeudi iwoe, nyoe pam, nyoe pam, nyoe teukeudi hana iwoe, gob untuk bandum, cuba kalon nyoe pam péng belum kacok ikan. Nyoe bak dakwah jeuet keu judi. Bak meu'en geulaya. Geutanyoe pernah tabayang bang bakso takheun ék, ah? Ka ék, ka ék, ka ék lam uroe timang, ka ék. Malaikat ikalon ai. Bak geulayang takheun makon tapeugah. Ai kon pungo maksud jih. Ai kon pungo geulayang kon. Memang itu kenikmatan tersendiri. Tapi ingat, ilôn dilèe meu'en geulayang cit aneuk miet. Aneuk miet jih oke lah. Aneuk miet jih meu'en geulayang buet jih. Ulu tarék, ulu tarék. Kon nyan buet tanyoe, lambong peuék gulong. Kemudian singoh beungoh peuék gulong. Nyang keunyan buet tanyoe, putôh lé. Bui-bui hai tuha Musa bagai tanyoe. Maka, meunyoe aneuk miet oke lah, buet-buet lagèe nyan oke lah aneuk miet. Nyoe nyang ka meuaneuk-aneuk hana keu teuringat tanyoe. Nyan hobi Teungku, hana keu peulaén hobi. Leubeh gèt hobi daripada geujak keumawe na peue tapuwoe. Walaupun ipeugah lé gob hobi jak keumawe hana gèt, leubeh gèt nyan daripada meu'en geulayang. Woe tajak gèt, woe tinggai bingke teuh. Singoh beungoh lem di lom, bungkôh di lom. Ha, ha. Ha, kan? Peuduek paténg meja. Na péng lhèe ribèe peuduek inan. Aneuk meujajang sikula hana teuingat. Ya Allah, ya Karim. Jadi, maka cobalah udah sadar-sadar dia. Nyan cara Teungku bèk tameujudi lé meugeulayang kiban Teungku, geulayang awi. Cit lagèe nyan jih. Nah, ya, itu yang pertama, buet nyang payah tapeugadôh judi. Yang kedua, orang yang gila kepada pangkat dan jabatan. Hana dipeduli teudong utang. Han dipeduli meunyoe maté, utang akan diwarisi oleh keluarganya. Yang pokok pangkat dan jabatan itu mesti dia sandang. Ureueng meunyoe ka pungo ngon jabatan bak brat dakwah, dia akan menghalalkan segala cara agar bisa duduk pada jabatan yang dia inginkan itu sendiri. Maka karena demikian, abang-abang dan bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, peureulèe keu jabatan itu wajar. Ingin na jabatan wajar, tapi meunyoe ka mabök keu jabatan, nyoe hancô tanyoe, Bang. Hancô. Mudah kata tagun. Nyang keulhèe, nyoe peunyakét nyang payah gadôh. Toh. Peunyakét meuinong. Nyang payah gadôh, ah. Asai kon inong jih ureueng tuha jeuet, jeureuneh doi kata. Kon ureueng tuha. Nyoe peunyakét meuinong payah that gadôh. Asai ka inong paki inong jih mantui. Teutap juléng mata ai keunan. Ai, maka untuk peunyakét meuinong nyoe Teungku kiban cara tapeugadôh, tawajoh tanyoe, Bang. Dudukkan pandangan kita. Sebab pertama sekali, panah daripada syaitan itu ialah pandangan kita. Ketika takalon bak warong, rumpok warong, ah, meuceureuneh makcik. Teupeu. Meunyoe biasa inan tapajoh bu bék lé inan. Pajoh bu ho laén. Sabab pakon? Di keutika tateubiet u luwa, bang, di inong gob nyang ceureuneh, gadôh lagak inong tanyoe. Sabab inong tanyoe ka meulapoh-lapoh. Nyoe peukara ya. Nyoe ibu-ibu, makanya kalian nyoe kon, kalian nyoe kalau bisa untuk bantu kami suami agar mata kami itu bisa terjaga, meukeumah awak nyoe biôh di rumoh. Meukeumah biôh. Boh budak-budak ang biôh. Nyoe woe kamoe keureuja kamoe kadang lagèe nini pelet. Ma watèe jak keureuja ma han teuingat kamoe keupeue laén. Kalian itu zinatal hayatid dunya, perhiasan kami ketika hidup di dunia. Berhiaslah kalian sikit, biar cantik nampak kalian. Supaya kamoe hana lagèe nyoe mata kamoe lagèe mata kleueng. Meunyoe awak nyoe keumah biôh di rumoh, nyoe jujur malam nyoe, Bapak, jujur, ya. Ureueng inong nyoe lagak yue balai meukawen. Nyang ina banci nyoe. Watèe ka meukawen ka saboh aneuk meurok. Alah, kiban, Bapak. Kiban nyoe. Rata-rata lagèe nyan. Ni deungoe, madak inong lôn tu. Nyoe awak nyoe peue bak TikTok. Ina bak inong lôn tu cit kamoe keumah ke biôh. Ina jiwoe-jiwoe kujak. Laén. Meukeumah ya. Nampakkan jati diri kalian sebagai perempuan. Ah, pajan kamoe keumah deungoe. Lalè bak dapu. Seumeukat manoe, kemudian di, nyan buat kamoe deungoe, kemudian seumeukat, dah kayèe, puluh bu, nyan keuta-keuta dari bungoh trok seupôt. Beutôi. Kon na keu watèe-watèe bisa awak nyoe meukeumah. Oh hana beungoh, cot uroe meusiat. Oh hana cot uroe, até seupôt-seupôt na beugreh keudeuhi. Bujur. Nyoe kon lôn peugah keu awak nyoe peue laén. Di kamoe-kamoe meulakèe, nyoe hati nurani kamoe agam seubeutôi. Mungkin lakoe awak nyoe hana beurani peugah. Hana beurani, maka ilôn tukang peugah. Nyoe lakoe-lakoe nyang hana beurani seunang dah ilôn peugah. Teungku hayak jibiôh di teungku, teungku hayak di teungku. Ka 15 thôn kamoe kawen teungku kon. Oh, dah mati bukan dah. Keumah biôh. Kalian itu perhiasan, berhiaslah sikit. Ya, meukeumah. Nyan teupeugah keu bak gob, bang ka han ék iduek i rumoh, bang ka han ék iduek i rumoh. Ban lôn iduek i rumoh, po duek po inan kai beurangkat bak ka. Bèk lagèe bèk musang keumaron. Ujoe keu. Dan tanyoe bang lagèe nyan cit. Bila tatuntut inong tanyoe beukeumah, tanyoe beujeureuneh cit biôh. Teungoh jih, bèk buet lagèe umpung geumeudôt. Tanyoe beukeumah. Teungoh jih, oh, sunggoh. Inong tanyoe hana lagèe nyoe mata ai, tapi di kalon tanyoe, ai, laén dak beuntuk ilakoe nyoe. Nyoe ujong ni. Tanyoe agam berwibawa, beuagam tanyoe. Nyan. Nah, cobalah. Untuk supaya kamoe, mata kamoe bisa tertuju kepada kalian. Perasaan kami ketika kami menengok orang lain, tapi perasaan kami terbawa kepada kalian. Nyoe cara awak nyoe bantu kamoe lakoe supaya kamoe seulamat. Beupeumangat keu biôh kamoe kalon awak nyoe. Lagèe nyan jih. Nyan dong. Kemudian supaya ék kamoe duek di rumoh kon, su awak nyoe bèk leubeh rayeuk daripada su lakoe. Nyan dong. Meunyoe rayeuk su awak nyoe hana mangat kamoe duek rumoh, mangat kamoe duek binéh jeumbatan. Kadang-kadang lam ié na. Kawé hana sapeue hana kalon. Hana inan kamoe duek. Beureubiet su, ureueng inong nyan lembut. Ureueng inong nyan dasar itu lemah lembut. Jangan kalian bikin kasar kalian. Bèk awak nyoe beugasa. Beuleumbut yo. Kecuali barô jeuet rayeuk-rayeuk su tanyoe. Meunyoe lakoe tanyoe agak-agak tulo biôh. Nyan lakèe meu'ah meunyoe na inoe. Nyan tu, awak nyoe lé. Ayah. Tasunda u dua boh. Ah, awak mumu batrok. Awak Meunyoe peunyakét pungo keu inong kiban, tundukkan pandangan. Pandangan pertama itu rezekimu, pandangan kedua itu musibah bagimu. Takalon. Alhamdulillah. Ya. Bèk tapeutuhot ni mak jeureunéh dak kan. Bèk lagèe nyan. Watèe maté tanyoe ibu, buet cit peurasaan tanyoe imé keuneuk meukalon lom. Takalon. Beuteuingat tanyoe keu aneuk-aneuk tanyoe nyang sedang membutuhkan ayahnya dalam pendidikan, dalam membesarkannya, beuteuingat tanyoe keunan, beuteuingat tanyoe keunan. Teman-teman bandum, ilôn teungku kon peulaén lôn galak ukalon nyang bak warong teungku dong, oh, grih teungku inong lôn, oh, kon inong lôn teungku, laén lôn kalon teungku. Bang, ureueng inong nyang takalon sama ngon inong tanyoe. Yoh gohlom meuteumé tanyoe grih. Meunyoe ka meuteumé tanyoe singoh, cuba kalon, oh, meugeureupeue nyang ngon rumoh. Ujoe kalon. Dah kalon tu. Inong tanyoe lagak cit nyan. Pakali meukawen ngon tanyoe, salah tanyoe, makayan cui. Kata itu, nyoe kan untuk memperbaiki diri, teungku nyoe tengok. Beutôi. Oh, teungku lôn hai kuteun lé teungku inong lôn, oh, rayeuk sampai sui bak lôn teungku kiban teungku. Peue mantong salah lôn, lôn keunong dot ilôn lôn bagi cara meuteumé teungku a lôn kheun that disambung. Sa lôn kheun 10 itu. Habéh mak-mak lôn keunong teunak meunyoe na inong lôn lagèe nyan kiban teungku saba. Meunyoe na inong tanyoe lam gampông nyoe bang nyang model lagèe nyoe bang, suara selalu di atas. Tanyoe meurasa takot bak jih. Takeuneuk tawoe malam teulat yo tanyoe keu jih. Eh kan? Takeuneuk peubuet nyang kon-kon teuk yo tanyoe keu jih. Nyoe saba bang, peuturot ju yo nyan. Tanda seketika itu Allah sedang sayang kepada kita. Pakon? Bila lam donya nyoe tanyoe udép bang meukeuluwarga, inong tanyoe dipeutakot tanyoe ngon babah, ngon pandangan mata, kemudian ngon amarah jih, itu bertanda Allah sayang kepada kita seorang suami, geupupui kewajiban tanyoe singoh di akhirat oleh Allah Subhanahu wa Taala. Saba dong, bèk mita laén. Lanjut ju ngon nyan. Ha, lagèe nyan. Lanjut ju ngon nyan, ilèe dan mati. Sebab na kadang-kadang, nyoe lakèe meu'ah ibu-ibu, ibu-ibu kan, ibu-ibu nyoe lakèe meu'ah ibu. Na kadang seubahagian tanyoe inong nyoe han jeuet ipeurunoe lé lakoe na. Na kan? Nyoe kon lôn dong blah agam malam nyoe kon, tapi deungoe pih lé. Na kadang-kadang sidroe-droe inong nyoe han jeuet tamarit tanyoe. Watèe tatang jipeubuet-buet, sipeubuet-buet nyan beungèh geutanyoe. Meunyoe ka beungèh jih geutanyoe, musibah tanyoe, kupi hana iboh. Meukarat tanyoe, nyoe kiban lagèe nyoe teungku, nyoe urusan tanyoe watèe nyan bang lôn ban bandum, peuingat. Meunyoe ka beungèh, beungèh keuh, peuingat, peuingat, peuingat. Meunyoe han item cit, glah keuwajiban tanyoe singoh di peungadilan Allah Subhanahu wa Taala. Makanya kakak lôn ban bandum, jangan biarkan suami kalian takut kepada kalian. Meunyoe lakoe mulai yo keu awak nyoe, meunyoe lakoe ka mulai takot keu awak nyoe, nyoe keuh tanda Allah ingin geupeubebas lakoe tanyoe singoh di peungadilan Allah, tepatnya di Yaumil Mizan, di hari pertimbangan amal. Kalau awak nyoe tamong nuraka singoh, kamoe tamong lam syeuruga, glah keuwajiban kamoe bak awak nyoe singoh. Hana meuteun. Maka bèk bi, bèk peudieum. Lakoe tamong syeuruga, inong tamong nuraka, kan, ya? Ui, tanyoe lé malaikat, "Bang, bang, lé, bang, bang, lé, lé, lé. Ayo, keumeunang bang syeuruga." Peue lom malaikat? Bang, galak lé, oh, inong bang. Meunurot tumbon ni, oh, malaikat. Alah, panyang lah tumbon, malaikat. Idongnya, oh, yo, jadi tumbon aku. Guntan tempat-tempat lapah. Nyoe bang, kakak hana tamong syeuruga, bang. Sim hana, pajak maté. Apa? Tutup pintin hana nyoe. Ini bang, bang, bukan tiang naik putih, tamong nuraka, bang, kiban, bang. Tanyoe kon glah deh, tamong nuraka malaikat tamong ju. Keu lé malaikat hana bisa, bang. Istri, anak, harta, jabatan, itu amanah Allah. Menyia-nyiakan amanah itu dosa besar. Ureueng nyang dosa besar tak layak duek di syeuruga. Jinoe bang ngon kakak lam nuraka. Karena bang hana bang didik kakak, inoe keuh glah tanyoe bang. Malaikat, Allah leubeh teupeue keuadaan lôn seulama udép ngon jih. Hadeup that malaikat. Hana bisa kumarit malaikat, oh. Meujép kupi di rumoh, tapi aku preh jamé. Sikrek ilôn 10 iji A kupeugah Z disambo. Tuhan muphom dak, saba dak lôn malaikat. Ma'o lagèe nyan kak di donya nyan. Ma'o lam sam sambo. Makanya, amun lagèe nyan sambang keudeh. Lôn, ai kak keudeh. Kamoe warga tanyoe, glah tanyoe singoh. Ih, tanyoe tapeuhunai ngon tu glah tanyoe di akhirat. Kon tu sadar jih, kon tu sadar. Sebab sadar ngon hana sadar nyan urusan daripada Allah. Allah. Ya nyan. Dah ya. Jadi kaum muslimin dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Jadi nyoe peunyakét nyoe. Peunyakét meujudi, pungo keu jabatan, meuinong, nyoe cara peugadôh jih bang. Kalau meuinong, tundukkan pandangan kita. Ha, tunduk pandangan. Jak. Beugét-gét, peuteun-peuteun. Nyang mumpok gak malèe, astagfirullahalazim. Tapi astagfirullah, seudati dong, bèk bak warong, takadong mumpok warong ibu-ibu, takadong, astagfirullah. Bèk lagu nyan jih. Nyan curang buet nyoe. Bèk takadong gak malèe. Astagfirullah, alhamdulillah. Ingat dia aku inong kami kamu. Hana pada karat dak tu. Inong sama cuma inong lôn. Peue nyang na bajih na cuma inong lôn. Sama cuma inong lôn. Mampu sama aja. Baik sama aja. Beubagah deungon, insya Allah aman dah. Dah ya. Tahu persoalan dasar tanyoe bunoe, nyoe tanyoe hijrah dari perbuatan, dari sifat yang tercela, buet-buet nyang hana gét, batin nyang hana timang. Mari kita berhijrah kepada sifat yang baik, sifat yang terpuji. Tun ukeue nyoe singoh. Lagèe geupeugah lé Pak Camat tanyoe bunoe peue, bila tahun depan itu tak lebih baik daripada tahun sebelumnya, maka kita tergolong kepada orang yang cilaka. Bila tahun depan sama dengan tahun sebelumnya, lagèe-lagèe thot, itulah orang yang merugi adanya. Soe cit ureueng nyang meunang teungku? Ureueng nyang meunang ialah orang yang di mana tahun sebelumnya, tahun sesudahnya lebih baik daripada tahun sebelumnya. Itulah orang yang menang adanya, yang bahagia. Abang bapak ibu dan mandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dah ya. Tamong tanyoe bak Asyura. Kejadian-kejadian yang terjadi di hari Asyura 10 Muharram itu sebenarnya banyak sekali. Le datang. Le luar biasa banyaknya. Kemudian amalan tanyoe bak uroe Asyura nyan ibu dilipat gandakan oleh Allah pahalanya. Ha, na puasa tanyoe uroe Asyura sebagaimana Nabi Nuh, sebagaimana Nabi Nuh dulu. Banjir bandang, banjir. Saboh riwayat peugah ie mengelilingi dunia ini selama 6 bulan. Na nyang peugah 5 buleuen, 5 buleuen. Ie mengelilingi dunia ini hingga bak watèe nyan ibu geupeutron ie lé Allah Taala, yaitu bertepatan pada hari Asyura. Pakai puasa. Sedekah juga demikian. Teuingat lôn saboh riwayat, saboh cerita ibu bapak nyoe lôn muat daripada kitab Irsyadul Ibad. Jadi ya, dalam kitab Irsyadul Ibad, gurèe-gurèe enteuk meunyoe teukeudi na salah lôn peugah jeuet enteuk. Neukalon-kalon balek, neupeuteupat bak awak nyoe. Ada suatu kota, ibu bapak, yang bernama kota Ar-Rai. Kota Ar-Rai nyan terletak di Iran Utara. Iran teumpat awak nyoe, Iran Utara. Lewat Gunong Gong. Gunong Gong teumpat? Alue Billy. Tapi kalau lewat Gunong Gong Iran na. Bapak lupa lé meugadang dajak dah. Pokoknya na saboh kota Ar-Rai, nama kota itu kota Ar-Rai. Terdapat di Iran Utara. Inan ibu bapak dalam kota nyan ada seorang qadhi, seorang yang mempunyai pangkat dan jabatan, kemudian kaya raya. Dia kaya. Kalau istilahnya gubernur, kaya. Ya kan? Di pinggiran kota Ar-Rai itu terdapat seorang satu keluarga yang begitu miskin. Watèe gasien lagèe nyoe ibu bapak, dia tak luput berpegang kepada Allah Subhanahu wa Taala. Gasien dah. Bak saboh uroe abang droe bandum, ureueng gasien nyoe putôh breuh. Nyoe istilah nyoe putôh breuh. Hana peue pajoh. Hana peue nyang bisa dimakan. Aneuk lhèe, inong sidroe, tamah gobnyan. Dari beungoh hana pajoh bu sampoe seupôt. Hana sapeue na. Watèe nyan ikheun bak inong jih, "Dek, ka lheueh lôn meumita dari beungoh bunoe sampoe seupôt nyoe hana." Nyoe aneuk kiban bang, nyoe tajak tapeuteun-peuteun bang. Aneuk kiban, aneuk mo aju-aju, aneuk mo deuk. Mak bu, mak bu, mak bu, mak deuk, mak bu, mak. Kon keu lé lakoe kon. Ginyoe dong di ka suleueng ie lé dalang. Di suleueng ie lé mak ka jeuet nyoe ilée dang-dang na raseuki ayah ka geujok lé Allah Taala. Nyoe sama-sama taat. Inong taat, lakoe taat. Aneuk kon hana taat, mantong ubi. Meunyoe lakoe tanyoe lagée nyoe, inong tanyoe bang item lagée nyoe, oh ya Allah ya Karim. Oh ya Subhanallah. Hai kan? Tapi meunyoe inong tanyoe rasa jih ka keunong teunak tanyoe lakoe. Dari beungoh hana brôk seupôt mantong dari rumoh lé teunak tu. Teuhayôn peue nyang na. Lihat mita geude. Manok meunan na raseuki tanyoe hana. Tanpa mereka sadari, Pak. Ya kakak-kakak dan bandum, tanpa kalian sadari, kami suami kalian wajib mencari, tapi hana wajib untuk meuteumé. Ingat ya, kamoe lakoe nyoe cuma wajib usaha, meuteumé ngon hana meuteumé urusan Allah. Padit ramé ureueng nyang diusaha punggang punggék gaki jih keu ulée-ulée jih hana iteumé. Pakon? Gohlom na hak daripada Allah untuk lakoe tanyoe nyan. Wajéb kamoe mita, hana wajéb ijih kon ureueng, jih nyoe lagée nyan. Kalau tamumat tanyoe bak ilmu takdir Allah Taala, ijih kon bak yakin keureuja nyan le raseuki. Tapi peue cit raseuki tanyoe cit ka na geuatô lé Allah Taala. Cuma tinggai wajéb usaha. Masalah geujok hana geujok, nyan urusan Allah Taala. Makanya meunyoe na lakoe nyoe, nyoe tuntut nyang kon-kon singoh. Umpama, nyoe bang lam thon nyoe mita kulkas saboh mangat, na kulkas bang nyawa, na kulkas bang beulaén, meunyoe na kulkas lam puasa, kon bubu teuma bu leubeh-leubeh mubuka, tapasoe lam kulkas mangat, jitapajoh lam watée beungoh, watée meusawa, na payah tapeudong lé gulée, na ya takot, bang bloe keu kulkas saboh bloe, keu kulkas saboh bloe, keu kulkas saboh bloe. Keu lakoe tanyoe hana péng jinoe, lapéng, singoh tabloe. Nyan teubiet gaji nyan singoh bloe kulkas ju saboh, ha, habéh. Ya kan? Ikot lé lakoe tanyoe nyoe teubiet péng nyoe singoh reuncana lôn. Jih aneuk di Banda sidroe, jih Abu Haji sidroe, payah takirém péng awak, ah. Leubeh gét tapeuteun-peuteun tanyoe ilée. Itanyoe kadang-kadang ibu ék tasaba. Sigohlom ipancing lé gob laén. Meunyoe ka ipancing, hai tateun lé. Nan peukara nyan. Keuneuk lakoe tanyoe bék jinoe jeuet singoh tabloe kulkas, jeuet singoh tabloe kulkas, jeuet ka jeuet. Dua uroe lé lakoe taduek bak deueng ka ipuwoe ngon becak saboh kulkas dua boh ngon pintoe inoe. Alon. Ah, lagak dah, ah. Ipiôh bak sampéng rumoh tanyoe dah. Peudak tanyoe dia, padit geupiôh ka bloe kulkas ka han. Le dak péng lakoe ka han, mapat, oh, hana le dah baji. Nyoe na meungai nyoe, 3 juta singoh. Le péng lakoe ka, ka mangat ka le péng. Mapat, nyoe kulkas rat, nyoe kulkas rat. Meunyoe tapreh idok beuharu. Itanyoe ka peuet buleuen talakée gohlom. Kau takarat pada rumoh, eh? Ya. Maka di ketika suami kita pergi bekerja, wajib kerja. Hana wajib meuteumé, peureulée awak teupeue. Adak meupunggeng di meukeureuja meunyoe hana hak geujok lé Allah Taala, teutap han meuteumé. Sabab raseuki ka digatur lé Allah Taala. Nyoe inoe raseuki kah, kah inoe raseuki kah, kah inoe raseuki kah. Kadang teuk raseuki tanyoe inoe tamita rot nyoe. Keuneuk jih, kadang raseuki tanyoe kon rot ceumeucah, tamita rot ceumatok, miet meuteumé. Di sini lagée nyan, sabab raseuki geupeudeuh lé Allah Taala hana sama mandum, maka tanyoe bang jangan terpengaruh dengan orang lain. Nyoe meunyoe meukat bagaih kaya tanyoe. Iji kadang cit bak meukat, aku peudeuh raseuki lé Allah Taala tanyoe kadang kon bak meukat, bak peungeut-peungeut gob. Aduh, apa sih, Pak? Ya kan? Iji raseuki bak kusaban mata gob. Jadi, tinggai tamita pat jalur raseuki tanyoe. Makanya ureueng tuha tanyoe dilée, ureueng tuha tanyoe jameun dilée, geujok batas geutanyoe meunyoe useuha 3 thon. Bak ureueng teupeue peue 'oh inan raseuki tanyoe peue kon. Meunyoe meutani, meutani ju 3 thon lé. Meunyoe 3 thon tameutani hana iwoe pangkai, bak kakak lé mita pat laén, berarti pat laén nyoe raseuki Allah Taala. Meukeudée, meukeudée ju 3 thon, boh na ureueng mudroe, boh hana ureueng mudroe, peuteun 3 thon. 'Oh inan peue kon, meunyoe kon tôb keudée ngon barang mudroe. Geuhnyan jih. Meunyoe raseuki tanyoe bak proyek, ujoe teun ju ilée meu-3 thon, ék teun bah na. Kadang cit 'oh inan raseuki tanyoe, kadang cit kon. Kadang raseuki geupeudeuh, tanyoe tinggai mita pat geupeudeuh raseuki nyoe ka na. Tanyoe tinggai mita pat geupeudeuh. Cuman geujok piléh bak tanyoe. Peue tacok raseuki nyan ngon cara haleue, peue tacok ngon cara hareuem. Meunyoe tacok ngon cara hareuem, nuraka preh di akhirat. Meunyoe tacok ngon cara haleue, berkah akan kita dapatkan. Geuhnyan jih, raseuki nyan cit kana, dak hana tacok ngon cara hareuem, dum nan cit meudeungoe. Makanya ureueng nyan dikuasai oleh dua, na akal dan hawa nafsu. Hawa nafsu memaksa kita untuk mengambil hak kita dengan cara yang haram. Akal bak watèe nyan dimodali dengan ilmu pengetahuan, dipaksa tanyoe untuk cok barang ngon cara yang haleue. Geuhnyan jih, bang. Nyan ureueng cucu sawét lah, teupeue dah hana icu nyan dum cit raseuki. Di pasar mahal banget. Di TikTok promo. B 90 kilo. Lingkar dadanya itu 110 sampai lingkar dada 130. Di bagian tuniknya, Bunda, ada kancing aktif, ada akrilik pin. Ini bikin manis ya, Bun, ya. Terus ini di bagian innernya pun sudah kita pakein resleting. Ya, jadi kalau Bunda mau pakai innernya secara terpisah, aman buat busui ya. Ini perbedaan warna hitam dan warna navy di kode Tami. Ya, cantik banget teh, langsung check out yuk. COD bisa ke seluruh Indonesia Raya. LD-nya sampai LD 130. Maksimal LD 130, BB 90 kilo, lingkar ketiaknya 56. Panjang tunik 115, panjang inner 140. Dapatnya satu style ya, Bunda, ya. Dapatnya tuh. Lôn ya Allah, pulang balik keu lôn ya Allah, pulang balik, pulang balik, pulang balik, pulang balik. Apa pulang, pulang balik? Hai, teng, teng. Lheueh seumayang suboh, lheueh seumayang suboh, raja peugah watèe nyan peungawal, pakai tombak, peungawal ka teukeujot jih. Pakon awai dak rumoh nyoe? Bro, bro, bro. Rumoh nyoe awai apel nyoe. Ho, pokok muda deh. Gampang ke deh. Lorong muka di mano-mano beurangkat. Raja itu beurangkat u rumoh Nasrani. Nasrani meunan Nasrani lah, sekarang tu. Meutanyoe Islam kadang-kadang hana. Nasrani pula. Trok kan geudok pintu. Mampu tengok enam dah geudok pintu, kau pergi makan tengok lah. Nah, lanjut kali tu. Nasrani, lanjut kali tu. Pengawal, tekok-tekok ngon ujong ngo kapak hari tu. Nasrani lam jalan. Wah, nyang tu mak bapak guru. Teungoh mangat kok teungoh-teungoh itu kawan. Dipeucok Nasrani keuneuk duek. Lagèe nyan dibuka pintoe Nasrani, kalon watèe nyan raja tu. Maka meutot-tot ni. Sama lagèe tanyoe ureueng di ureueng di tinggai banyak. Geucok pintoe di tentera. Mangat teungeut di dalam. Siap, beutôi mak, agak kayak geucok pintoe ban takarab M16. Gagak nyoe. Kamu orang GAM? Enggak, Pak, sumpah bukan saya orang GAM. Ada kamu punya orang GAM di dalam? Enggak, saya sumpah enggak ada. Ya, tak ada, tak ada, iya, iya, oh. Angkat tangan, Pak. Enggak. Jangan deh. Yang bagus, Pak. Angkat. Duduk sama nenek dulu sana. Ah, nanti kak bawa lagi ya. Nanti kak bawa, ayah bawa lagi nanti. Jangan deh. Jatuh nanti. Nanti, belum siap. Nasrani? Nandun tuan raja. Peue beutôi bak gob na ureueng nyang lakèe seudeukah bak gob na? Na, bak beutôi na. Peue kata? Bukan cuma Allah kudengar. Dia bujuk macam mana, dia bujuk, dia kok belai lah, ubah dah. Adil. Bukan, ada bohong lah, baju bujang, baju biu, ini mata ngeling-ngeling, tamong keunoe. Tu marah. Kemudian peugah badan, dalam baju. Makanya ayo pulang. Peugah pukul 2, kemudian lagi setengah pintu, kemudian jam 20 lebih. Supaya kadang kita ni tahan. Tu ya, Fatih, jangan tak pulang. Tu ya, Fatih. Tahu ada bubuk ni. Bubuk mana itu? Buat bubuk. Pèng nyang kajok baroe, daging nyang kajok baroe, bu nyang kajok baroe, kubayeue balek jih. Teuhutok kali ini, Pak. Sibuk kali kamu, ya? Meunyoe habéh ka 5 juta, dapat kajok pèng kah? 50 juta. 50 juta. Pakon raja? Kon jeuet maju. Kon bagi lé pakon nyoe peue seubeutôi raja. Bang, bang, bumoe lagi kau pulang-pulang peh. Hana ujeuen, hana geulanting. Baroe jih jak bak lôn, aku meujok, aku buka singoh bungo. Ijak kah, kajok ikah, dan di balek di balon. Raja, kuat dong, naik pas singoh bungo. Ka kujok di bawah, lampu dah. Lampu tanah, lampu dah, ka kujok, ka kujok. Pakon seubeutôi bukan, pakon jikajok ngon kujok rumoh lom. Dah. Jeuet lom bayeue deungon droe jeuet. Kon bèk lé pakon. Jeuet deungon droe pakon. Geunyoe dah bukan lumpoe lôn. Lumpoe lôn bukan buah bulan buah buah istana na na kon dipeugah awak ya lumpoe lôn, dipeugah di atas lôn na. Inoe ka jeuet keu ata kah, dek kah tukang jok baroe. Ha, dia makai lôn bayeue ata kah supaya kesadaran lumpoe beujeuet keu lôn. Makin tinggal Nasrani ya. Raja, apa cara? Lumpoe juga masalah. Istana dalam lumpoe juga masalah. Raja, bubungoh kali keunoe, Raja. Kon masalah bubungoh nyoe, ka jeuet, jeuet bagah, Raja. Lagèe nyoe, Raja. Istana nyang lam lumpoe, Raja, ka keu istana jih. Awai ata raja, karena awaknyan jak bak lôn, dipujuk ulôn jinoe ka ata lôn. Berarti amal yang kulakukan kemarin itu Allah terima, Raja. Nah, kucok kesimpulan wakai tu. Amal nyang lôn peubuet baroe lôn bantu, ikhlas lôn baroe nyang lôn bantu syedara lôn seorang muslim untuk supaya aneuk ngon peurumoh bèk deuh, berarti diterima oleh Allah Subhanahu wa Taala. Hari ini, Raja, perlu Raja tahu, amal yang diterima itu mahal harganya. Banyak orang beramal, Raja, tapi belum tentu amal diterima oleh Allah Subhanahu wa Taala. Ramé ureueng meuseudeukah, miliaran dia bersedekah, belum tentu sedekah dapat dia terima nanti di akhirat, ketika dia sampai di hadapan Allah. Tapi nyoe pi nyang lôn jok, ternyata Allah menampakkannya dalam lumpoe raja, berarti Allah teurimong amai lôn. Meunyoe ka geuteurimong amai lôn, amai nyang geuteurimong meuhayum jih raja oi. Donya nyoe raja jok keu lôn untuk gantoe istana lam lumpoe, ka ilang laju. Donya nyoe raja jok keu lôn beserta isinya, kerajaan raja diserahkan kepada lôn untuk cok istana lam lumpoe nyan. Lakèe meu'ah raja, han kupeuleueh. Ya Allah. Keuneuk raja, dak kapreh. Anak dia dak dalam lumpoe, dak kapreh. Engkau dan para, apa namanya, pengawal menjadi saksi. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Teuma lôn raja na. Kah nyang donya. Padahai ka jok lôn saboh nyoe beukah bak luwa. Dah, wai jak bak lôn nyoe kata ureueng Islam dah, bunoe ka jadi, ramé tengok ni. Keu Nasrani nyan, alhamdulillah raja, keu informasi jih raja. Tapi, na lôn peugah bak ureueng gasien raja kon, tiep-tiep buleuen Asyura, tiep-tiep Asyura nyoe jak baru teutap lôn jok peukara nyang sama. Janji ini akan kutepati sampai akhir hayatku nanti. Keuneuk raja peungawal jak tahu hana makan di. Kai tamong Islam cit, aku ka tamong ngon tanyoe, beudekatan dong. Maka ibu bapak dan bandum ya, di hari Asyura itu Allah lipatkan gandakan pahala kita. Walaupun tanyoe hai tameuseudeukah, duek Nasrani watèe geuteurimong lé Allah dinampakkan. Nyoe keupeue teubeutôi jih? Keupeue? Yang pertama, inilah cara Allah ingin memberikan hidayah kepada Nasrani ini. Yang kedua, geupeuduek lagèe nyoe untuk supaya menjadi pelajaran bagi umat muslim yang lainnya ketika saudaranya membutuhkan bantuannya. Maka bèk kakak-kakak tuan bandum teukeudi na ureueng jak meulakèe tatulak meunan ju. Hana peunoh siteungoh, han siteungoh seupeurpeuet, han seupeurpeuet biuk wai jak beuna tajok. Lagèe nyan. Hadirin kaum muslimin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, jadi nyoe bak buleuen Asyura, bak buleuen Muharram, 10 Asyura, 10 Asyura. Nyoe bak malam, bak uroe Asyura nyan, inan Allah menerima taubatnya Nabi Adam alaihissalam. Kemudian Allah menyelamatkan Nabi Musa dari kejaran Fir'aun. Nyoe termasuk bak buleuen, bak malam, bak uroe Asyura. Allah geupeugöt donya nyoe ban teumpat lagi duek nyan ibu bapak, uroe Asyura. Dan saboh riwayat, geupeukiamat donya lé Allah, itu juga pada hari Asyura. Nyoe nam malam nyoe, peuet uroe teuk, peuet Asyura nyoe kiamat kah? Lagèe-lagèe bak Allah bèk meunyoe oh saja. Geupeukiamat donya. Geupeuteubiet lé Allah Nabi Yunus dalam pruet eungkôt. Itu juga bertepatan pada hari Asyura. Geuputôh banjir bandang Nabi Nuh, itu juga pada hari Asyura. Maka ina bak tanyoe kanji Asyura. Kanji Asyura nyoe kanji nyang tapeugöt bak 10 Muharram, yaitu tapeuruntukkan untuk ureueng buka puasa. Sebab Nabi Nuh watèe banjir bandang nyan ka trôh, peutama geuyue teubiet lé Nabi Nuh kleueng, sigohlom nyan geuyue teubiet kleueng. Lam nyang kapai Nabi Nuh nyan, ibu bapak, nyang kapai Nabi Nuh hana meupintoe, hana meutingkap kapai Nabi Nuh. Meubintéh dari yup sampoe bateue. Meububong mandum. Lagèe nyan. Jadi awak dalam nyan seupôt. Nyan banjir Nabi Nuh nyan kon banjir lagèe banjir-banjir tanyoe. Banjir Nabi Nuh banjir laknat. Jangankan yang lain, iblis, iblis abang, yo ikut banjir Nabi Nuh. Keu banjir masa Nabi Nuh. Maka cit iblis pun tamong lam kapai Nabi Nuh. Iblis tamong lam kapai Nabi Nuh. Ya kan? Gini. Watèe banjir ka ék, watèe banjir ka ék, geukheun lé Nabi Nuh, "Wahai binatang sipatang-sipatang sapeue, manusia nyang ka ikot lôn, lôn hana cicém-cicém sipatang sapeue, tamong lam kapai beulah. Tamong, manusia awai tamong. Kemudian cicém-cicém ka awai tamong. Binatang tamong. Nyang paleng teulat tamong keuleudai." Keuleudai, turi keuleudai. Keuleudai. Kan keu keuleudai. Keuleudai nyan kan jih lagèe kuda, tapi ubi. Di Arab. Lôn dalam galon jih. Ka sipi dalam galon. Iji kon teulat tamong. Watèe keuneuk tamong lam kapai Nabi Nuh, i ka mulai ék nyan, itarek lé Iblih beuleuôt. Itarek lé, itarek lé. Hak timoh keuleudai hai jih tamong. Kheun Nabi Nuh, "Keuleudai ka tamong bubagaih." Teungoh meuusaha, ya Rasulullah, ya Nabi, ék. Oh, bak pintoe itarek lé, ui. Itarek lé, ui. Meuteupeu-teupeu keuleudai meupeue-peue beuleuôt lom, itajô lom, itarek lé Iblih. Kalon lé Nabi Nuh lagèe nyan, nyan muayang lé. "Ya mal'un, wahai yang terkutuk, tamong!" Lagèe nyan ipeugah lé Nabi, geupeugah lé Nabi Nuh, "Wahai yang terkutuk, tamong!" Ipeuleueh lé Iblih, ngon Iblih lam kapai. Ngon Iblih lam kapai. Watèe jak kontrol lé Nabi Nuh bak teumpat-teumpat binatang, ka teuduek Iblih bak sagoe bak dua. Kheun Nabi Nuh, "Kah ni?" "Ho, ho." "Turi!" "Ya Rasulullah, bèk neuteubiet lôn." "Saya tak mau nak kena." Kon rasul jitamong, ngon tamong. Apa jadi tamong ka? Di keuleudai tamong-tamong, nyang malon, nyang teukutuk tamong, nyoe hana lé nyang lam donya nyang teukutuk seulaén lôn. Lôn tamong. Ya Rasul, uroe nyoe bék neubi lôn teubiet, ya Rasulullah. Uroe nyoe, ya Rasulullah, neubi idin lôn tinggai lam kapai. Nyoe banjir ukeue nyoe kon banjir bala, nyoe banjir laknat. Soe mantong binatang barang nyang meunyawa teutap akan mati. Iyo, dalam banjir Iblih nyoe. Meunyoe geukheun lam kitab Bada'i Zuhur karangan daripada Imam Jalaluddin As-Suyuti, Iblis yo keu banjir Nabi Nuh. Nabi Nuh, jeuet ka dunia, tapi bukan Allah, mah. Itu ka daya, dia ka daya nyoe. Andai ya Rasulullah, selamat banjir nyoe, pergi ya Rasulullah. Cuti, cuti. Cuti. Tapi Iblis nyan keunyan bungai. Ipeugah cuti, ipeukabu cit. Ipeukabu asé. Kali Nabi Nuh nyoe manusia, cicém, kemudian binatang-binatang, bèk beutôi nyoe. Teungoh lahé aneuk, lé laju-laju karam nyoe mandum nyoe trép. Lé sampai teungoh meungandong nyoe lahé ka dua kali lipat teungoh, cai tanyoe. Nyoe memang aneuk nyoe. Jeuet ya Rasulullah, jeuet didaya lé Iblih. Kheun bak asé aju tiga dah sakét tulang. Tujuh. Adalah tepung. Asé karat tu. Kan londek ni. Londek ni. Gaduh bak Nabi. Asé jih ya Rasulullah nyang ni. Oh, asé, hana ngaku asé, ureueng salah payah ngaku. Sudah asé hana atau batu tumpah hana. Nyan hana ada, minyak jangan kadang kena. Dalam lain ada ni kena. Jadi kan ibu maaf Rasulullah katanya walaupun tuléh di undang-undang cuma nyek-nyek dah katanya. Wak itu lé Nabi Nuh até katanya, nang saja. Oke, ibu bapak, berjalanlah kapai Nabi Nuh artinya selama 5 bulan. Ya kan? Bulan Rajab pun lah. Bulan Rajab mulai banjir itu, berjalan kapai Nabi Nuh, jak kapai Nabi Nuh, jak kapai Nabi Nuh artinya. Jadi, na makhluk Allah yang paling besar di dunia ni Ut. Ut nyan aneuk Ad. Ad aneuk It. Ut Ad It. Iji banjir Nabi Nuh nyan ék tiwo di. Beda. Banjir Nabi Nuh ék tiwo di. Tapi dilakée idin bak Nabi Nuh, "Ya Rasul, nyoe banjir laknat ya Rasul, neukeu idin lôn ikot kapai gata jeuet." Kheun lé Nabi Nuh, "Jeuet ka ikot, ka umat inoe ka jeuet kamoe." Iji ka jeuet. Ureueng gampông watée nyan dipeukabu lé jih, jangan sampai aku yang kabu jih. Itu ia dalam gampông bajée. Sampai-sampai ureueng gampông watée nyan yue cok bajée jih. Ilakée lé ureueng gampông sitot cok bajée jih, siot. Sitot. Baru lheueh bajée beda jih. Ikot, ikot, ikot. Ha, geuh nyan. 6 bulan berlalu, 3 buleuen. Jadi binatang 3 buleuen, ibu bapak, kalau itu, bapak mumpok, dia kata, "Kuat itu, itu, ada itu, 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 gajah, itu, bapak mumpok lah." Batu lagi nak buat, kita kena, ada tanya, bui, ada dah ada. Ada bui ada. Ikut bui ada. Pandai cikgu itu pun, dia pada kadang hoi, pai tu dia ji. Jadi, artinya, kaki ibu bapak, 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 ka peunoh, ka ikut, ka ada jis dalamnya. Mengadu ke binatang yang di barôh bak Rasulullah, yaitu bak Nabi Nuh. "Ya Rasulullah, i barôh ilée Rasulullah, itadu lé Allah. Tatarek nafah seungkak dada, tapeuleueh nafah seungkak até." Oh, santiang bayu. Lé urak ka pakai untuk. Oh, kata Nabi Nuh, katanya, "Ya Allah, ya Tuhanku, nyoe kamoe ngeuluh di barôh, kiban cara, ya Allah?" Geukheun keu Allah, "Nah, turun kau ke bawah." Turun barôh, ka lheueh lé Nabi Nuh ka meuceuleubak inan. Ka meuceuleubak. Nah, mungkin dah sama. Mak ibu gajah noh. Ni mak ibu gajah ni. Dia mana? Gini mak ibu gajah. Gini mak. Ka lheueh kumat ya Allah, tumpuk u barôh noh. Dia tumpuk dia. Mak ibu tumpuk u barôh dia. Kemudian turun ke mak Nabi Nuh, meuizin Allah, bulu Diteubiet dari ibu gajah dua boh bui. Nyang keuinan pun na bui. Awai hana bui. Dari ibu gajah dia. Lagée nyan diteubiet bui dari ibu gajah, dipajoh keu lé bui nyang bunoe, najis-najis awak nyan bunoe. Meucupak-cupak dipajoh. Pam, pum, pam, pum, pam, pum, pam, pum, pam, pum, pam, pum. Ipajoh laju, ipajoh laju, ka bulat ka bulat, 20. Lok dah. Tidak baca. Makanya adik-adik, tanyoe pajoh bu bèk meucupak-cupak. Sebab nyang meucupak dua macam. Meunyoe kon buet, ha. Pajoh bu slow, bèk. Hana payah lagèe nyan. Jadi awak nyang meucupak, lagèe jameun lagèe nyan. Jadi kan? Boh lé, boh ipajoh lé. Hana piôh-piôh, ipajoh laju, ipajoh laju. Bak keuneuk leuhan lé hada, soe po teungoh ipajoh han tiang dak bèe kadang. Beukeusen bui. Ban diputok kucup penyah di keuneuk. Diteubiet keu bak idong bui nyang dua boh tikoh. Tikoh inong saboh, tikoh agam saboh. Inan teupon dasar tikoh. Geuhnyan. Makajih rupa tikoh hak sama ngon rupa bui. Ujoe droe tikoh mat, ujoe droe bui mat, ujoe sabé, awak sabé. Pakon? Sabab tikoh dari bui. Bui, bui dari iku gajah. Iku gajah, iku gajah dari gajah. Gajah, gajah dari mak gajah. Mak gajah dari nek gajah. Nek gajah dari nek nyang gajah. Nek nyang gajah watèe-watèe ju. Geuhnyan, eh? Di tikoh nyoe ban diteubiet jak peugah bu. Dipurek bintéh kapai, dipurek bintéh kapai, ha, ha, pusok kapai. Kayèe jati dituku hai jih ka. Hu, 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 dipurek, hu, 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 dipurek, hu. Meulapor awak jih keu Ya Rasulullah, tikoh hai keunan buet. Pandai tikoh, beukeusen bui teubiet jih. Ka jipurek bintéh kapai, kiban ya Rasulullah. Oh, watèe nyan geukheun bak mi lé Rasulullah. Kucing! Kamoe, ya Rasulullah. Ka dua meuinong ka urusan tikoh. Gèt. Jitilét lé mi tikoh hana tuho tajok tikoh. Tapi hana pajoh. Igèt nyan iteumé lé mi teugon ngon kiri. Iteupuak meudawa. Tinggi, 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 tinggi. Hana utak ka. Hana ka pikir. Tinggi, tinggi, tinggi. Daripada asai ka tikoh. Tinggi, tinggi, tinggi. Na ka teupeue ka meukapuai bintéh ha butot iteumé i golom dalam pihak ka hana pernah ngomong kamoe sadoe. Tinggi. Iji tanyoe jih binatang pernah pikir. Tinggi, tinggi. Ikeu lé tikoh ampôn, ampôn, ikeu han kukurek lé. Mulai dari sinan keuh tikoh musoh ngon mi. Sinan pun dah tikoh ayo mi. Macam mana ni? Maka tikoh watèe jimuwayang ngon mi, mi muwayang, tikoh nyawöng bak ujong idong. Oke, nyan. Nyang ka lheueh mi ngon tikoh, Pak. Nyang keuh bak filem Tom and Jerry. Nyan oh hantom meunang. Meukeunong ibu lewat. Pih meupalé teuh tuot maté. Pih tamong lom. Oke. Dah ya? Ketika banjir ka mulai turun, ibu bapak, yue kleueng lé Nabi Nuh tanya, "Elang?" "Hana lôn, ya Rasulullah." "Coba kau tengok bagaimana keadaan di luar." "Boleh." Diteubiet keu kleueng watèe nyan. Lagèe nyan diteubiet dikalon lam ié meuapong-apong bangke. Bangke ureueng, bangke peue-peue lam apong-apong. Meunyak pajoh nyan, ka lagèe nyoe 3 minggu. Cocok di bangke di nyoe minggu, peugah Tuhan, daging nyang enak lagèe nyoe. Cocok di nyoe enak, enak lagèe nyoe, enak nyoe, enak lagèe nyoe. Akhirnya ibu bapak sahabat dalam 3 minggu baru balek. Hek Nabi Nuh buet. Meunan balek pui keu lé, lakèe meu'ah ya Rasulullah, tuwoe lôn ngon peusan gata. Kleueng, mulai dari jinoe kleueng sampai kiamat, aneuk keuturonan gata senantiasa selalu memakan bangkai. Trok jinoe kleueng pajoh bangkai. 3 minggu lheueh nyan, geukheun lé Allah, lé Rasulullah, lé Nabi Allah Nuh bak watèe nyan, bak binatang cicém-cicém. Dari kawan awak nyoe soe nyang tem bantu lé kalon ié siat, diseuôt keu Marapati. Marapati nyan. Lôn ya Rasulullah. Jeuet, cuba teubiet. Diteubiet Marapati bak ventilasi ubit saboh, kemudian hana tem dipuwoe keu si ôn-ôn sadar. Geujok bak Nabi Nuh watèe nyan srap, geupeuduek bak jaroe Nabi Nuh. Inoe keuh Nabi Nuh geuteupeue bahwa banjir nyang ka itôn, berarti ôn kayèe ka deuh. Seminggu setelah itu, diteubiet lom watèe nyan Marapati. Didong keu Marapati watèe nyan seuteuntang dengan tempat Ka'bah sekarang. Leuhop watèe nyan bang mirah mandum. Mirah mandum. Maka watèe geudong, watèe idong Marapati keucupuk lam keu gaki Marapati, teuôt watèe nyan. Woe keu Marapati balek, "Ya Rasul, lagèe nyoe keuadaan di luwa jinoe. Inan geuteupeue lé Nabi Nuh bahwa banjir sudah meungering, tinggai leuhop. Geumeudoa keu Nabi Nuh bak Allah Taala watée nyan, "Ya Allah, nyoe sebagai marapati nyoe, ya Allah, nyang tukang bantu Rasul Droeneuh, ya Allah. Neupeujeuet leuhop nyang na bak gaki marapati sebagai tanda dari sekarang sampai hari kiamat bahwa dia pernah membantu ulôn." Mirah gaki marapati watée nyan geulantoe leuhop nyan bunoe. Trok jinoe gaki marapati nyan mirah, bah. Nyoe mirah nyan keupeue? Bertanda merpati pernah membantu dulu Rasul, yaitu tak lain Nabi Nuh alaihi salam, nyan ngon leuhop daripada di kota Mekah, tepatnya di Ka'bah sekarang. Geumeudoa lé Nabi Nuh, "Ya Allah, neupeujeuet marapati nyoe binatang nyang disayang lé manusia." Maka ramé manusia sayang keu marapati. Marapati tajok eumpeuen, tabok han tateumé, tapi jitem toe ngon tanyoe, watée tapeutoe jih jiboh ngon tanyoe. Nyoe keuh nyoe gob galak keu marapati. Ha, geuh nyan trok keu nyoe, gob di gampông tanyoe, buet marapati. Leubeh isi marapati. Ha, marapati baju. Di Arab tamon-tamon marapati. Nyoe ina pada nyan. Hana ada mampu, cok ina tu. Nanti masak mi, bawa kita bola umpu. Di jahannam dah. Ya, nak benci, marapati je baju tu, tapi menyodoh ada baju marapati. Nak jeuet pajoh keu laén sampai marapati tu. Ya, ya? Tapi lagée nyan teubiet ibu bapak droe bandum, meunan buka kapai, teuhah, di mata uroe. Bina ureuëng nyang hadir watée nyan hana bisa buka mata, bahkan 5 buleuen lam seupôt, di mata uroe. Salala. Salala, Pak. Watée nyan keuh geutanyong lé Allah Taala, geukheun Nabi Nuh bak Allah, "Ya Allah, nyoe umat lôn hana bisa kumat lôn, ya Allah." Pakri untông, geuyue boh lé Allah ibu bapak nyan na ceulak ismit dari kayu ismit. Geuyue boh ceulak. Maka inoe keu dasar tanyoe bak uroe Asyura nyan, nyoe patéh jih hana jeuet. Sunat bagi tanyoe tameuceulak. Keupeue meuceulak? Supaya gleh pandangan mata tanyoe. Nyan tafaul jih ho bak umat Nabi Nuh. Ceulak nyan boh jih ceulak-ceulak untuk dara boh jih kon inoe. Inoe, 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 inoe. Inoe, ni baru baca inoe. Lagée awak nyoe boh peue nan nyan, peue nan iboh-boh inoe tarék-tarék inoe, peue nan nyan. Nak peue eyeshadow peue nan ni. Maskara inoe, tak boleh baca inoe. Peue nan nyang inoe, kon nan inoe. Peue? Alah, oh. Lollipop. Pokok jih inoe boh jih. Nah, kon kayu ismit. Nyan keu ubat mata tanyoe. Ha, nyan. Dah ya, lé kaum muslimin mulia, yang dimuliakan Allah Taala, kemudian ka keuh teubiet mandum. Di binatang teubiet gajah lapa, teubiet, ini lagi, ini malah donya ke dia. Ha, uleue teubiet mandum teubiet watée nyan. Peusapat limong bu makanan. Hana le lé, nyoe ureuëng ramé, ureuëng 80 droe. Binatang sipasang sapeue, cicém le, kon ka habéh deuk. Kheun Nabi Nuh, jak peuteubiet ata awak nyan mandum lé. Kheun bak umat watée nyan. Peuteubiet, meuteumé geubiôk teuk. Geupike keu Nabi Nuh watée nyan. Nyoe kiban cara nyoe duek makanan beusép mandum. Geujok ilham bak akal Nabi Nuh watée nyan lé Allah Taala, geuyue peugah kuah geuleuh. Nyang keuh peunan kanji. Itanyoe bang meunyoe makanan biôk nyang teukeudi keuneuk sép mandum, beuleu kuah. Geunyang jih. Eungkôt dua neuk meuteumé, ureuëng na 10 droe, cang laju eungkôt, nyoe peungeudeh blender laju eungkôt, boh cit kuah. Soe cok kuah meuteumé eungkôt. Cit lagée nyan mangat beutôi. Na dua cara tanyoe supaya sép makanan biôk ipajoh lé ureuëng ramé. Nyang keudua, paki. Nyang keudua, meunyoe tumon bu, meunyoe beusép cit biôk ureuëng ramé, boh beukeueng. Ha, lagée nyan lagi. Boh ju beuleu biôk, kemudian boh campi meusiara nyan. Ukuran gob bék ipajoh icom mantong lidah ibabah. Ha, lagée nyan. Nyan kuah bak icok biôk deuh. Sép. Nyan tiga cara jih. Makanya takun makanan nyan na dua. Pertama untuk troe, yang kedua untuk mangat. Meunyoe untuk troe beuleu. Meunyoe untuk mangat ni. Geuh nyan. Akibat. Peupaho mandum kanjian, watée kacang-kacangan, biji-bijian, watée nyan geuhadub tu. Hadub di Nabi Nuh, geuhadub, geuhadub di Nabi Nuh watée nyan. Jadi, bak uroe nyan ibu bapak, soe nyang phon dari lam kapai nyan, baik binatang, puasa mandum. Wajéb puasa. Binatang puasa jih. Manusia pula. Nyang paleng meukarat puasa watée nyan soe? Di budi dan di hormat. Deuk jih benda bukan jeuet deuk. Dia penyakit lambung. Jeuet deuk. Deuk hati. Guli-guli, guli dan abak rumoh tu lah, kan Nabi Nuh beumasak di rumoh awak nyan. Guli dan diguli-guli, anjing bagi tak punya, guli nyantong bagi guli. Ya Rasulullah, puasa pajan ma tabuka? Ka ilop mata uroe, deuk poh 10 rumoh dah nyoe nyan. Ka ilop mata uroe blah jih deuk baru nyi, tak manjong Rasulullah. Sabe deh bilang, sabe deh. Ka lôn, mata uroe bagah, ka jak bagah. Ka poh 4 hai tanyoe, nyoe trép dong itamong. Ka kalon, mata uroe ka anteuk, mata itamong, ka paju. Inoe keu nyan. Akhé leumoh uleue lam. Tapi walaupun leumoh deh, teutap trok puasa uleue lam. Trok. Watèe meubuka hana ijép, kan jih lah cilek-cilek, lagèe leumoh, nyet, nyet, nyet. Lagèe leumoh uleue lam. Nyoe keuh nyoe bang gambaran. Uleue lam ék dipuasa, mantong nyoe. Geutanyoe tabuka puasa di lahan lam buleuen puasa. Tabuka puasa di lampôh. Tabuka puasa di lampôh lam buleuen puasa. Mangkong gèt uleue lam geutanyoe. Maka beuteuingat nyoe dan renung buka, ai, uleue lam di puasa. Kèe lom, boleh geuhnyan teuingat. Geuhnyan. Sebab bang nyoe ka tinggai puasa hana lé kada nyan. Nyang kayém kada puasa nyan ureueng inong. Nyang ramé ureueng tinggai puasa agam. Nyang ramé kada puasa inong. Inong cit ogèt akai beutôi. Inong nyang ramé jak kada inong peue agam. Inong nyang ramé jak majlis taklim inong peue agam. Nyang ramé jak jamaah, nyang ramé wirid Yasin, nyang ramé lam nuraka. Memang awak cit leubeh. Kadang bidang leubeh. Alhamdulillah. Karena ijok teumpat geutanyoe agam, meupiôh ada geude. Alhamdulillah. Hanya ibu bapak bandum. Kan Asyura nyoe keuh nyang tapeugöt ibu bapak. Meunyoe dilèe peugöt bak masjid, kemudian jak buka sama-sama keunan. Meunyoe jinoe kadang hana lé persatuan kaji Asyura. Kiban teungku, tapeugöt droe-droe tanyoe di rumoh, tajak intat bak rumoh tetangga-tetangga tanyoe. Keupeue? Tafaul untuk di mana dilèe umat manusia pertama makan di dunia nyan keuh deungon kaji Asyura. Mudah-mudahan berpahala adanya. Ibu bapak bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Nah, ya, jadi momen 1 Muharram nyang tapeuingat lé ibu bapak, apapun yang terjadi di bulan Muharram, dak jeuet, ibu bapak, beujeuet geutanyoe umat Nabi Muhammad yang lebih baik di masa yang akan datang. Kalau tapeugöt momen 1 Muharram nyang khusus untuk pidato lagèe nyoe mantong, sementara perubahan kita tak ada, hana manfaat cit. Coba lah ya, peue-peue biôh. Nyang kira-kira nangka nyoe takheun keu gob peue-peue biôh, kemudian seumayang lé tinggai nyoe mulai taseumayang biôh-biôh, kemudian nyang nangka nyoe kadang sigoe-goe na seumayang sigoe-goe hana nyoe tapeurutin seumayang, meunyoe nyang nangka nyoe kadang buet taseudeukah nyoe kadang taseudeukah, meunyoe nangka nyoe kadang-kadang geutanyoe nyoe kriet, mulai tapeudermawan biôh. Ureueng kriet sampai kubu. Ya kan? Hadirin kaum muslimin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, perbaikilah tali silaturahmi tabi-tabi geutanyoe, hablum minallah, hablum minannas. Perbaiki tali silaturahmi ngon syedara, ngon adik-adik, ngon kakak-kakak, ngon abang-abang tanyoe, dan perbaiki tali silaturahmi dalam menyongsong tahun baru Islam ini dengan keluarga suami kita sendiri. Mudah-mudahan ibu bapak diberikan kita pahala oleh Allah Subhanahu wa Taala, diberikan kita kekuatan untuk merubah diri kita kepada yang lebih baik. Mudah-mudahan tanyoe beutôi-beutôi Rasulullah tinggal dalam surganya Allah Subhanahu wa Taala. Amin. Tijum teudeungoe leubeh kalon tuan dong dikeue bapak ibu, kadang silap aduen marit teupeh até, ulôn lakèe meu'ah beutôi dan maka ibu bapak pun ah. Kamoe doa biôh nyan tahu jumlah kata.